Bonjour tout le monde, bienvenue à nouveau, chers étudiants, chères étudiantes. En ce début de nouvelle année scolaire, qui sera une année, Inch'Allah, pleine de connaissances, du travail et de réussite, si Dieu le veut bien sûr. السلام عليكم، كي دايرين بخير؟ وشي مزيان، نتمنى تكونوا بخير. معكم أستاذة ملكة مجيد، أستاذة اللغة الفرنسية. كنرحب بكم من جديد عزيزي الطالب وعزيزتي الطالبة المستوى البكالوريا أحرار. Alors في بداية هاد السنة إن شاء الله اللي كنتمنى أنها تكون سنة مليئة بالمعرفة، بالعمل والجد والاجتهاد والنجاح إن شاء الله بإذن الله. Alors aujourd'hui c'est mercredi 22 septembre 2021. هنا كتبت programme ديال الفرنسية. Alors j'ai écrit la préparation du programme français bac libre 2021-2022. Alors هذا البروغرام هذا قسمته على 3 لي بارتي pour savoir les cours اللي عندكم اللي غادي تشوفوا ان شاء الله هذا العام. Alors la première partie c'est les œuvres, les 3 romans. On a Candide ou l'optimisme de Voltaire. D'accord? Deuxième, Elle était une fois un vieux couple heureux de Mohamed Khaïreddine. Troisième, Le Père Goriot, Honoré de Balzac. La deuxième partie, c'est cours de langue. Voilà les leçons que vous allez trouver, que vous aurez cette année. هما الدروس اللي غادي تشوفوا إن شاء الله هذا العام. Alors, on a les figures de style, le champ lexical, les registres littéraires, les niveaux de langue, la focalisation, le discours rapporté, l'énonciation, le récit et le discours, la modalisation, la typologie du texte et à la fin, la phrase complexe. Alors, si vous le savez, déjà في l'examen, les déjà داروا ناس طلبة ديال داك العام. Alors, les matières de langue كيكونوا la question 2 questions في هاد الدروس. بطبيعة الحال ما كيتحطوش الدروس كاملين، وإنما les figures du style bien sûr غادي تلقاوه هذاك بدون نقاش. Soit vous allez retirer une phrase dans le texte, soit يتعطاكم واحد la phrase et vous allez dire اش من figure du style. D'accord? Alors غالبا les deux questions c'est le 7 ou le 8, les deux dernières questions bien sûr كيكونوا في هاد الدروس. دونك ضروري يكون عندكم بطبيعة الحال المرافق أو الأستاذ اللي يشرح لكم هاد الدروس كلها. Très bien. La troisième partie, alors les matières de langue, plus les questions de compréhension bien sûr. Là, يا إما على le texte اللي غادي تعطاكم، يا إما aussi على الرواية بصفة عامة عليهم 10 نقاط. C'est 10 points. Les questions de compréhension plus les activités ou bien activités de langue. C'est 10 points. Plus l'expression écrite, c'est la troisième partie. اللي هي الفقرة الأخيرة عليها 10 ديال النقاط. 10. Il s'agit d'un texte argumentatif. هاد الفقرة هادي la troisième partie, c'est 50% بالنسبة لا نوت اللي غادي تشدوها ولا اللي غادي تجيبوها. D'accord? Alors, النص كيكون نص حجاجي bien sûr. وطريقة donc il y a beaucoup de plans. Il y a le plan simple اللي خاصك تتبعها bien sûr. اشنو خاصك اللي غادي دير في l'introduction، اللي خاصك دير في développement، واللي خاصك دير في la conclusion. Alors كلشي هادشي la troisième partie عليه 10 نقاط. Donc 10 points les questions de compréhension plus activité de langue. 10 points pour la production écrite, c'est 20 points. Voilà. Alors قررت انني نعطيكم البروغرام ديال المستوى البكالوريا احرار.
Alors, معكم أستاذة ملكة مجيد. Bon courage à tous et à toutes. Si vous avez des questions, طرحوها في التعليقات. Il n'y a pas de souci. اللي عنده شي مشكل اللي باغي الاستفسار من جهة لي ماتيغ دو لونغ، ان شاء الله من هنا لقدام غادي نلوح الدروس، ماشي مشكل. مستوى البكالوريا والمستوى الاعدادي والابتدائي ان شاء الله باذن الله. Alors, je vous laisse ان شاء الله حتى الفيديو جاي ان شاء الله. N'oubliez pas, abonnez-vous à la chaîne, partagez avec les autres. Salam alaikum.